Au mwancho murigereria Obosongo Vibes Network chinga kichingia na inde tuomera na sembeo kaka sungura eganga ya itenene buna Bosongo Vibes no korigyo boene asibore ekiagera intu tutorie metandao gusariria abantu amarieta gose family cyaba amarieta egasi yaito no kwakira umuntu ribaga erese korengana buna amanyete so that inwe abarigereri mwanyora machibu numweka litukore goro ntwachieta paka sakuru kusameta mukwerero ari ekenyuruke nate bidukuru gusensimiti tukagenda tukakora story yo mungwano yomo oyibwaga chire nyomba yerigena lakini ulitigirete gati agatwere story yaye mungwano ria agatebanga gaigete gati agacha karwara burere bwesukari bukamwaka arthritis yekamwaka lakini omongino ye ekeracha go deciding agenda isiko omuro ye agatebango mongino ye kerasoka akagenda chise chesiko agachaka kumurama bono nataka tumanye nga inki ekenene kiagere tukuramuko kugachaka nkaiba etanerete nga yobo ene boberete. That is why twaire initiative na ndibona na request tigoronga magiandigie in fact na bacho ndigia na ndire rogaro online ntegete kora akemba kanere ni bate maswali abera tonkumuboria na ende maybe ntochikukwana na bantu bande au bamanyete family yega erigo tema korigyo boene asebo berete magi mbiyore. Hello na gyoga ndre to mani mbiyere mbiyera nditayo mbiya tori korwa story ne twakorete igoro tugakorigia into chieti gukomera lakini we thank God ya saying njo twakonyorire asembeo ande no totebia marieta abere ngakyokorokwa na inde nkagerete ngwategerete amangano mugako akwanete otwere sobo maene kurwa sense amo yaonga amangana ari na bari bunare igo woseninki kagenderete. Hello no nyigwete ninkuigwete lakini gaige tubwate shida ya network sana ninkuigwete kwenda kihuda ingoteba igoro nkagete ngwategerete amangano mugako akwanete no nyare gutwere sobo maene nkaibore korengana na amangana yo mugako akwanete litukore igoro sense mayane entonta tenga mangana naro rata atari goteba yeke maene una yo goteba yini nyoma twabere neri nyoma po 16 years genera ntura menya na zefe 16 years. Okay. Ewa emyaka erenga mwabere nere aso mwako yona mutinyu kana nari ngukuri emyaka ene ndenere omuchando ninki muchando ni chweza kibes no shida mangana de naro mangana de naro lakini bono iga shida ni chweza kwana ntagete toirore nko chat twarenge na WhatsApp lakini ntagete toirore asenge nchobone ga gotoron record kwana kumutumira bese chinde chonsi kurwabwo ariye ta korera gento buna kwa matebeti konyora ntro ikira tro chibono ga ni mitinye tatumbwate ngo ikatare 20 mutinyo yo nari yarontarenga mambe nari ngukuri mitinye nega yo konyora tena ikira sengu mutumira jibeza akorere kindi tubona teneren so kendi kino ni jibeza kia mabati twagaza aigo kurwabu tukwana kumutumira bese ndero tubeza konyangu mutumira ndi kati ya chama tumizi lakini chiro ngwa na guchi na ki nanya kumutumira beza ronga mwiji korake ndi kone Halo ndi jama tumizi ngamutenga tikatura kana banta madeni tukore akamanya ninko igwete ganda rongo muburi na kire ndo utageta banta aba guche baza jabu tumanya ko ranga ninki bono to kora akarora gatabanga abantu tres mabaka ni baza jiya and bono tigaba kore bono na batagete ngamutege abantu
kuna batagitekera bana bayiri bane bakabayiburi bane twererango chibe yeta sabana baminto na sabayiburi tweresango chibese chimoko buna nchiri chiechi ekiagera maybe bali bakorigera chi story cheto ebakagetenga na ebesa kwa mutomerete kurwa bwakaria tweresango chibese chinchirichi Njibona mono chibesa chiretete shida bono iye chitukubuna nzinere ni chijama exista atakire kogenda amuiro bisa sana korete process akorere process ari batiga bwatete chibesa nditumaitike nta akorete 2020 tumaitike nta akorete ngubo mukumuburi ari batiga chibesa chama exista nkitia akorete abatabanga chibesa na yete agent my sister bakagenda nere bakaze ya agent ya agent gakana ngataire besa lakini mwiso enera agacha itabanga taeti agent besa akatabanga chibesa jiga kyamana tinya ti agent lakini ngi byasara mbere na bege tebya mabere ngasiju yuko wakana infoicho kumanya koreta rubya sara ngubori ari pat umuntu mbyasara kyumuntu ora akore itabwa tie faidi jo kunikura na n'umunyo nyomba abubona ntino ishida njenere cyakirete oigo chibesa choka moko buna nande chiabaretero muchando mukare kuoma na inbox nechi 20,000 choka chi sister yao mono na chi kurume ganchiro richi tuwane ne ketu patete ganso okay tura kana chibesa chama ding na chira chaka akaruoro raga tabana kitari lazima bantu baka ni chibesa chama ding baba wako lakini ntore kitoko na ngomotebi ni sawa lakini ntibona yanti mono ntinare ngento tukubuna mona nichibe chama sister ko ngine dalina kinga na yete ya agent asata yete ya agent chibe sechi na ngento chikoreta muntu taru togo tabana ki na mabati ya mentasa yuare gabo twaga jere yaya ngento ngiyo besi chikoreta chikororotana manenta itata beke manena kinga ya beke te kinga yire te chibe sechi so long as my sister chibese chini kiruga oneti kia nyomba akaone native ni gas erinde geranya ole chibese chi process akibono roje kenta akortene bana no ko kikuni ni ngenje chibese jiga sabete kora gosekera gwachire ejicha your sister lakini gas sabete my sister tagete process kokore process mugazangi ya chende ya tebire akamugazangi ya chende ya tebire chibese takire ni gana iga chire 20,000 yakwate passport ni process inde igona okwarenga ekera chibese chiago chiewo chibese chekara mutumira kwa seru nkeni igande chibese chini chumu tinyu kumari muna nche na chiteka igumu tinyu kianda igo chibese jiga chia tukorabo bano njitinji maete none kera aye tu gande tine kina hiru chwe cha fe na ire agent we pa ye agent egakana nga tairi bese bano omugako ekero korwana mutite karwarite eshida na abwa tari yabo naro eshida nero rokurukare tari yabo kurur mos 2019 ni myake mingi no myake ro manyore te kare ne shidi bano igagoteba nga tato mino omori ni rabana tibacha kumukwani mangane nayo bomaene tari ngi kare tu abana umwana bone gana tegete gusino umwana omoke emitienyi saba norucho mukungu gotigo umwana bomitienyi saba chiche koligi tari ugwanja kuana gotigo umwana maye ganje koli ngakija gusaba abana umwana umuntu n'umuriyete umuntu n'uriyete umwana ababoro matenga bone umwana no moke asengezo nada bwate shida y'umuntu tigara bera iganyo mariyo ngakindira bo kare kina bo kuyi abana bano igo chibese otagete akoiraneri igo chibese otagete irani 20,000 igo chibese otagete mono mona irani 20,000 echi sister yo ya musabete echina chichikoreto muchanda asimure inu babere tigae ya tarinja kwa aya baba moete ekegera my sister ko rabone ngono umwana nkwe ningira 7 yachiye ababere sikuba kabakarige chibese umwana agajere sukuru tigari gichibesa aba ekegera no go proke gaba progeti
umuntu mbiyange go proke umuntu bwate dini ya to kuma tabi na kiti kanga nyiba kanga chindikete yana tatenga tare 15 chano na leo konyora chivese hicho 15 ye aika akanya atabanga bona ikinta kite kwenda kusi ekere kusi ye karonguru Nairobi ga bwena matati ne kya patio tabwate ga sire step yenda kusi to kore kende kuruororo iga kane tagatenga timbwati asengo kore kwenda kobera kusi Okay, thank you. Igona ndi gwetani jibese jingane ndene roro oraga ni maybe abagusiba mino bamanye. Kodengana na mangana kwa netegoro. Mane ndete yo echichinde ne rura yanga kana baibulwana ne echichinde. Lakini motebira ne ma exista sibe the process. Amaliga ayega kwira nasari. Bona. No manje to musibati. Ne chibese jikwanza. Kwanza kuruwa aliyete chibese chama sister no na abana tanya kuba twanya kuwakira bayibuli simya manye naki abana bali usene ki umwana yo mokali umuntu muno inkyuko kirere kirubwate den no mato musibati okurukurutu kwamboka utu ni mumanyete my sister no nyene bintu na tigete bintu mwana akagenda pali oigo mumanyene kapisa gochime kapisa na kumanyete bugima bwawo na manyete paka your husband ni mumanyete na araberete mwana ngakiya usafiri ni mumanyete bana sawa rutu ntukaki twarenge kobeka nga tugosaria rieta yani magi ine rio mugako aturangirete agateba kaka gaki nchumo igwe tugategerera tugatema gukorigia agateba namba ya otabwati bono pakeri waje tekonge namba rakitango na konyorera nkiale kukanira bake namba kabwata chinamba jana nabwate namba yaga iga ne ya WhatsApp nabwate nkiale kubalira namba nkiale kubakanira ngatabwate namba sawa asante tiganda Ruth na ngakira nere natakarende arwe comment yaje gocha ase story yiga tumanye gukora rinde tojebeka so mutandao mugusia amanyo bomanesi boberta Montebeli na kitia beka mangana ya berain ibite tinya ko be Montebeli ganje ngana mbwata kuchiasari atu aru musimamo ya bunu musacha ni pesa chinyinga konyora betting ya ko beka Montebeli atigane betting na byo montara manyege ndao kora Motevi atikane betting ipi kwa kwerende yero na moso chibeteja ngendra kuna bana chibeteja konyora gusaba abantu amadini kuna ya tetenga na bwate process ya Canada 100% chibeteja spin betting ya veget ejichi ya Canada sabete spin betting jichiete gasi nchio tikolete njikolete nonege chiko nyumba nchikolete gasi ndi umuntu uratebe na kimusata na kabesa besa abantu chibeza chikakora 1 2 3 gasi ndi tiyo besa chikolete nonye am sure 100% chibeza chimbetting ya veget aveget ikegera na bale kuikusaba usaba chibeza ya kwamire naende Halo. Nacha konyora uragina manara ngukundari. Ningo iwetu. Sawa mbija thank you for the clarification. Bono nera nko muri gitore tomate abirende chibese chiabanda iranie rinde rio musikane ebe mangana ya mate mangana ye family kona ko yane kire mitandao na ande teringiya. Tari bera kina mate ya tu aru musumamo hai. Musumamo hai mate ya tu aru musumamo hai na ki njino mata ninta ki na ruta gulfi to ko wana na ki tiganso kengur na na ba to ate. Akima no ruti ta ko mo to ko uje be sumundu ta to we ko. O buga to ri jonsi. Ado man ko ruka na bosun bi ngata ki tiwese. Igombi ya ko ra boner. Saudi Arabia ndiko weto riwa chete ekwende ntangani before taragendo man na rwetor 2021 na rwetor 2021 igo konye muranyo mana nere ya nje to na nere after kero na ruwe south. Okay, thank you Margaret kyo taranyore kende nani nabotoko gwakira back
Mwachomorigereria na kwana na Magi Kerubo oyoro mugaka b'umungwano rutwa kwanitenere yesterday ukwanire nsemo yaye rakirende egento tokoriki nobo wae nasibore musubatira arateba okuru kwa rutu kwamboka oteba namumanyete nani no muirio ime bono rutu kwamboka na murigiri asesimi na amanyorire no ari na intugaiga otegete komanyanga ki ninki kegendete rutu amanyire family for quite some time urarire muabo kobanywa maine baramo, so she could be having some truth na nikagerete na tuerera bijani kegendete ay Ruth mbiyore baba mbiyane na yora tebe biyane ngakyo kegendete biyanda ndetayo numura tebe ga ukaka sungura biyatore naboko kurutu kwamboka yeah good story na twakorete igoro yo mungwana getogoteba nga omorugi oye igagenda gusinoman ona kare kumurama message na so metari chinko sana e family no yamanyete na ende ngakimule related then from there to erese ngaki muchando yaye bagotebira mune family friend nga ningi kegenderete inje bono maito ina bangi muswati ominto no mwiri no yonkale ono meto muntu mole neibanera kabisa mumanyira from the beginning from Saudi Arabia. Akai, igo mwaka bere Saudi Arabia nere? Saudi Arabia na akabeira oronje na mwete connection ya Saudi Arabia. Akaenda akabera orro for 5 years. Agajiga ikira akara lengo ra kule contract ya 2 years naenda akaira na akakora 3 years. Eka akaba deported ya bwate tu agadeport agatige bintu bya Saudi Arabia. Igo gabete deported ku Saudi Arabia nki akorete ke gose. Bete deported because ya lenge Kemboi. So unaba deported agachaka boli mamumi nte namba ya naye siminga yera bwene to supposed kukwana na nje. Ono that time nilikuwa Lebanon. Ono na lenge Lebanon ngachanga back to Kenya. Muna lego kore saidi ya Lebanon ngacha Kenya agachaka kondiki Kenya agante inwale Mbakasi girls. Una na mumaite na bwato mwana lendo olenge ko some school ora menyire lende ngakintambe siso lendo ole anyolete kaleka yeri kanya banyoma ndire no mumuro yabona yo sorry konye mbaranyo mana toikira mangana yo konyoma na alianga akirete simi agante ya nda asigita kuru kwemba kasi gas bono that time bono nante beti ale mbakasi ngamote ikuna nyora libaga na bango gotalira ngamate ngabwata kanga kresimi kaenda gusinga mamu mabaka ngomusigo ngamubugole lingamoleta ende that time naliache takamanya mwanekero na arwalite na arankonyere terenda kagasike na arwalite so wenge aga ngamotebi agacha tokamanya na gante ya na nyoliro mugaka obo gimangora asugumo lendo okole gasia security na ngerese tegoja goja ora una banyora lende mbuya bamenyete lende agate ya obo gimano kolemerera na eno rocha advice baswati tora enane kwagera no muiki bono nkamate ya stade asendo ligro kale ruya bono na boko bwatira oro obo gimabuna boko boira ona agacha kan bot una dipote tukukuru Saudi Arabia muskena ro re kaseni ya eba amenyete na ere nyombe yemo eba bwate tuli ba kwende gas party time lende kembo yumeto ikotu ale kitambuliso bono agante na dipoti kutimbu ati no nyanga na kioro chogo ngonya lini tukachaka kwena na device kugamba gawo rona agante unande ga musigo nkoreta kimusigo nde ikabote igombu yele tabaga ni rende toche ko bakwana lituke lini lifurahi sana ngamate ikwanyo lile babu mindo na asire tenga igu yanga kolero mwana shopping yechi yanga ngabairera ukabalenda mo ngamanya shemeji tokaikana na shemeji ngamate nimbwate kurende yane channel YouTube yane ngamweresa lende nalina chita se human rights shemeji bono mugako ye ya shemeji bono inu mugako ye na amanyire shemeji bono tokamanya na era gante yesarueta akangeresa lende ni furu story na renge supposed to piko Canada agakonigu ono mna ngeresa tena akone tikunga muhuri muntu akone tinu mu maete Rante ya umuntu yu mo connected ni anko ya anko ya omongi noye anke bono yo musacha
Nero mo connected no muntu yunga mo boli space je kwa mo through M-Pesa to for statement kesi kitoro go sento nyoro muntu. Because I know all of them watching see ba college just true nea ni metekerege ntesheli. Agante ina go space chinchi mo agete stock nji mo da stress. Konyo tika ni de nachirachio. Arona aruwale te birengere lina abwate binene sana wetira chibese chi akone tu. Ono tukagamba tukaeresa na buna akonge passport duyane nale na irete katali olengororo. Tukamutomera lenda kale kikose na mokonya lende aendororo kinyekero ko chikuligiria magoka ya chage tukurwale kero bale no musubati. Kangaresa asemeji basina atene tubona buna lega tabwati gasi. Ono musubati na balege kwa sonte yani chekanga go chibosibu sometimes yo ngakere sim onte yo nyembwate kende kelimbwate na bangu mataini mbwate ko setimbwa tuakonya tuakonya ni singo nyara na bangu makonye singo nya bano asingo nyara enda kangeresa mangana yo mani na lenge supposed kwenda mani litukelie na travelet akante yale supposed ngamate ya bado mwana ino makogo tigase sheria abana na bogo stakiu lakini bona aratingu mayana kiba igwana niti kwagana na ndebe tia ani monyorere chibesa chyo kwara medikaro na mukane ti wale supposed to afungonye na kabesa na kwaga kagoseo cha kama ngana yekeba yekeba ndiyo kenyi chingini ono ta time na banga akirete simya ga te ya yanku nganya bali go chigusie bintu ngaitoko beka ngabate the first time you told me ngole mbuyole bado mwana no mukale tara ikinonyengwa ni yangi yeko gero kole okogenda kuchigusie okwenda gusi agante ya bono nere ndia siri mna waka na alafu mwana uyo lende munga kwa ena chitaka tine niwe simba bwato mwana maisha beira mako kero na chitaro na matetia uri support to you kama ni 3 months ngwaka nere nyomba asingo nyara but that time este lende yiba kwa ne tuwetere bintu byonse bikuno muntu ra travel yote ya mwa musipati mino kwa abo bintu byonse bikwanga nyigo chioro kabitiga Bono bagante ya ebinto baibere tukuru nyomba mangana manga achitaro ntoeta netino enga shemeje karongo changu explain because ebinto no mosubati na etetali mosachi Odo ngaigu na manante beti angereste aya na we kire bikoro to na kolire iga na iga ebinte ibono tinchi etiko nya ko bibuati gasi ya ne binto byonse bibina atikete so gwengi binanyorete ne bike ngatigana na mangana ayo Temeje agante irende munago pass through agakasi agakabarua kulenda abwata muna kaerete ngateba ya kantumira maginero ntumire tamanya na agante irigire nyanyorire disha ukwenda oma oh man ngamote it's okay I wish all the best One kerona ro chigoro mutanda ngote bulende ngaligire yume tomo ntoba ole maigoro ole matuli gusekera bolema Kini goroba ko bogo chekera wa kolire kure ndo bano boko from nowhere abone kerona ro chakolera shemeji ara korukare ngolera arengi Bono nyoko ibiru chibesa na bange bago koni guchibesa chinyinge barra ya yo meto boso kuna bora kwana bantu bagosekera kumbe chibesa mebintu bigo akorete kusiye kwane kumbe to chieti ngumbu Because that time nginango communicate alenga arona igweta mangana ya Canada bunangerese tenini buna na kone tukunga manyana kiyo muntu no kabesa chibesa onye wa koni rigu Yeikire kwa bamaji akimwagika ya sore keki abeire na bango bago koni ku Nairobi Because abantu bali batali chenu ni umeteka ro ikolete gendo chenu ni straight forward ye karo kemanyika nete go ikomanyo muntu kiyo go diri ne Bone inere shida ya lenge ugonfi yendo aronchembu yabalenge omusuba bonsi nini nini yani tindengere tiko semagi nini cheko ikira matusi ya Bono magi agotebanga ngegento ba okay na muburia maswali amange sana ontebi ngabarumba na gwetana na musacha na muburia ndengi mokobuna ngayaya ngachibese nchire my sister moeta chikoroseri omwana oye gosini kwende yokogenda Saudi Arabia ngakaria bono chine ichikerete baitaine Bono metumu ngako una bekerema Tinege ntege simu ya sa family balenge go suruisha before ge kago senini ateke step go senini Omondo na bara romenye ndoa yago buya agosareri Okay Nene michi adwe chifire from nowhere omuntu akwa device kumbe no yogo siri because yo mwana oyu anyorete nilisherekea sana na nilifurahi sana warali Ekero banje inoroche bacha amatusi yego chego ikirane no muntu meto mwibisiri na yaro borangeti ko bakon Gendo chirare ngote banya no go support na buto kuma support so kunyara sa mariogo
abora abago chikoba buye kwagera oborwiro bwebo chakerete turuchi bese chiako niri buna maite bono na boborwire borwerete koruga igokora sukari yabwate maybe litokana na chibese chiaka urire chibese ekyo obwo chakerete wetana ne chibese ekyo nonya yoko ni ukakasunguro ko ni 150,000 ndio tachibwati nabo struggle rokana Nairobi ichara okwenda gusione tayo goikana kwagera nkone tibinto kurusio gakoro gakabesa madeni keraso gusinaso go bisomoto amadeni na amade aye kwekera kwa ruchi story gwakwane na musubati yo mino rende because ekerare kasi nibona ange your sister na komo kwana because ye crib wekina motomera nalenge supposed go kwana nere communicate mubori wotso ingoni kwikoze crib wekiante inale bisi yake nale supposed go communicate rende metora bune karo montaga kolegasi abara nyole time guchimara go batufu analiria free bono bona ye okora ko era karo ngoligere go senini tali muntu gwata mangana mange tali yani buganga sa matusi aina roche na ndo gatene chane tetare tarenga muango kwese kurama muntu na mugosana nero buno kumanya to gosana nero gosenini matusi gana ko musa bona that's wanda inga ya so ire na ndo metama ngana ye nyomba gose litoko ingirira ne nyomo gosaba la vikoroche gose go posta ni Facebook muntu tako ibereti no ino mugakogo the last minute ngo cha kuirana na mole bali ngo gosareli gosenini wataibika Ote abo yunse itani olenge. Igende gigekeme. Bona yokora ande okora kwa unkurukio nkikegwetania abantu aba babiri ne sorry simiachi yawo nkikegwetania abantu aba babiri ruto minto gaki ne chibese gose na ene makoranga mangana na karoita kurwa se family yo mo subati nje bona okora kwa na abantu umbiye bamete mbuye barenga mete bana gaba kamba ya stay rokale Omusubati arenge korengera likaransa keise kabere mbona meto mwana munene bone gane secondary ngungangana nali naro ali school fees naka mwaka nire tulikukana ona arenge kubwata tika na ya focus ya mangana ya bantu bairana na barenga mangana agendere yarenge kobabuya no isa toma support stoko nyara bwe no buno bro ire getobo begwetera abonyolete turuchi besa ni chimbe yabanta bange tokora medication counseling no nyora ambaise kero muntu ngote ingwa akorera mbwate interview yani kero muntu agwetere mechando Nechi besa chio arabuni chire chingo ngoko nyoro muise ko iro musacha ya boyfriend ya echi besa nini uyibono tali boyfriend uyu musacha wali seso muntu banyo lire nero mwana barosirie familia banamba bwata Jeira ra device nane ko baba ira na nobo gimaboge ndra na toko mokonyo to support yaru abwene diba obo ruiro bogo tiba konga bobo bonen bono okuno go support ke limo ntabwata na babo kunu amweke ni nyasaye na babo go senisikia ndate ko gotigo kore mirimo aba gusimba gotegererete inki ora batebi igoro yeshe meje yao mongwano yora arirete sana nje abana ngendo na ara batebi ya kitomo support stoko nyarondo gwa tekende ora mokonya gwetero boruiro bogwa yara enda nyagitari anya ole matibabu isene karo kuligereria magoko na ndeta gutemena oboruiro bwebo achite from no weto se menene nchibese chichi agerete ne nyumba na agachite ngwaro chino mete kusiya itogunere to mokonya mapeme gente gitara chikoba boruo chikoba bole igoro Bora tuto igire ko manya mapeme kina abate to mu support liswali ndira ntakobore tie story ta koba complete nobo maene nga shemeje yaone conman naroche amatusi ali akoma the idiot conman nobo maene ne conman yale inje oko manya kwa mu maitene rogere te manya mesemeji obeta conman no monto go konu yutamite nje nanya koratanya go koni ngote yon koni limanye Nande timbo ya yani evidence isa nena tebene koni man tali koni man. Omuntu nabora bwatu nasira. Okwane kende gios ko rumo nuo gotere. So meto monungo tereso. Ulimi ni kitu kidogo sana ulimi na Teresa. So yo ni asira. Because life is not easy in Kenya kitambo struggle pate hiyo pesa.
ni kusaidiana guchwa ke sabu mwana ngosomi noyo narwarete guchiga bona ngo sababa gusiba mindu tomo support tomo konya sto konyara noyo nabwe to mwana school bana tali muntu ko inyara na tebo ra somi mwana na batoko nyara sto konyora to bakonye bana asante Asante. Pia mno Ruth nimeshukuru sana. Naende thank you kwa ujumbe. Nyasaye tikakulinde. Haya asante na nimeshukuru sana. Thank you. Okay, mwacho murigereria kaka ncheno bwene nkorigia ichetimbu atimanga nande. Kwa igure ntwa kwa nari tangani na magi kirubo umugaka bwo mungwano yo nkwego buna agoteba. Ta na gutuma bese ku Saudi Arabia usabwo mani asakare because tarachiewa mumuro yari haje mutumia pesa akule tana kumutumira pesa none siringi abantu bari mwatebete comment section ngo mumuro yaga tumira kibesa akaria. It is now clear hajawai tumiwa pesa ku Gulf. That is number one truth. Namba ibere mumuro yo koranga umusacha macha gukira igokoranga no yani it's abasacha nabake bagukwane bintu kurume igokoranga maybe chibesa ichiaga koniri na chichimoete stress up to now chikamwake shock. Ruth kwamboka otukwanira mangana mange sana gaiga and I hope abantu ababere mbagende bari think yani bayirane back barengererie bayirana ase barenge isikabo gimamboyo basacha mbayo ori kwaranyorire musibie omorosie na ende to tamo montenga kiyoburwaire so sad kero monta arwarire otete kumutama doesn't work like that. So we pray magi baba asore naje bweka wantenga Rutu kwamboka iganga musubati omino na ande nkagetengo gukwanirare after this tafadhali genda mumerane mugakorio abwate stress yanene umusacho kuramu no mukungu igagukwa yani akwirana na abasacha momanyite kero mukungu mwaberire nere hagochaka muibuire nere hagochaka ukurama idiot ukurama ekerema ukurama economy you yani self esteem yawe gwikayaira nanse nonye no gutara sabanto especially ntubuneki achire in public inakukaria shida kubwa. But we pray ngabanta amba chikomera na babere elinde riba sort their differences bayirana na barenge enyombe eri etigare tari agachwe so that the family agendere mambi to komanyo mumuro go senko wenare nere aira nemiremo yaye buna kabeire kaka na ara yo part 2 ya ere irabwo ayande kara chento bamanye baretane guru Rogers kaka sungura nyasaye uyu.